Куславккара республика шкулӗсенчи волейбол ушкӑнӗсем тупӑшрӗҫ. Хӗрсемпе каччӑсен 14 ушкӑнӗ 28 матчра вӑй виҫрӗ. Ӑмӑртусем харӑсах тӑватӑ лаптӑкра иртрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗ кубокӗ кама тивни пирки пирӗн черетлӗ сюжетра. Тахҫан район шайӗнче иртнӗ турнир халӗ республикӑри пӗлтерӗшлӗ ӑмӑртусен йышне кӗнӗ. Унта Чӑваш Енрен анчах мар, кӳршӗллӗ тӑрӑхсенчи ҫамрӑксем те хутшӑнма кӑмӑллаҫҫӗ. Пӗр кунра пулса иртекен тупӑшу хӑйӗн хӑвӑртлӑхӗпе тата кӑсӑклӑхӗпе уйрӑлса тӑрать. Чи вӑйлисене палӑртнипе пӗрлех турнир хӗрсемпе каччӑсене хӑйсен ӑсталӑхне туптама май парать. Волейбол вӑл командӑллӑ вӑйӑ. Мӗншӗн тесен кунта пурте пӗр-пӗрне мӗнле вылянине пӑхса тӑрса, пӗр-пӗрне пулӑшмаллине, пӗр-пӗрне тӗртсе тӑмалли те пулать вӑл. Кунта ӗнтӗ пирӗн ытларах любительсем те волейбола юратакансем. Хулара соревнованисем питӗ нумай пулса иртеҫҫӗ, а районта сахал. Соревновани кашни ҫул ирттеретпӗр пӗр ниме пӑхса тӑмасӑр та, мӗншӗн тесен ку ачасем валли чӑн-чӑн уяв. Каччӑсем хушшинче Шупашкарти 61-мӗш шкул ушкӑнӗ уйрӑлса тӑчӗ. Ку команда асӑннӑ ӑмӑртусене вуннӑмӗш хут хутшӑнать. Кӗтнӗ пекех вӗсем финалта икӗ партире Волжск хулинчен килнӗ юлташӗсене парӑнтарчӗҫ. Хӗрсем хушшинче те финалта Мари тата Чӑваш Республикинчи ушкӑнсем тӗл пулчӗҫ. Ҫивӗч кӗрешӳре кӳршӗсене Ҫӗнӗ Шупашкарти пӗрремӗш шкулта вӗренекенсем ҫӗнтерчӗҫ. Медаль пирки Куславкка районӗнчи Энтри Пасар хӗрачисем те ӗмӗтленчӗҫ. Унти шкулта 57 ача кӑна вӗренет пулин те волейболла вылякансем пӗрре мар районти ӑмӑртусенче мала тухнӑ. Виҫҫӗмӗш класри Лера Егорова та шкул чысне хӳтӗлеме хатӗр. Эп пока мана командӑна илмеҫҫӗ. Эпӗ виҫҫӗмӗш класра вӗренетӗп. А кам кунта сан Ман вылять? кунта икӗ аппа выляҫҫӗ. Тӑхӑрти Лера хальлӗхе запасра. Ҫапах та питӗ ӑнтӑлса вылянине кура ӑна ҫитес ҫулах тӗп ушкӑна илме пултараҫҫӗ. Кӑҫал вара Энтри Пасар хӗрачисем турнирта тӑваттӑмӗш вырӑн йышӑнчӗҫ. Бронзӑшӑн кӗрешсе вӗсем Вӑрнар районӗнчи хӗрсене выляса ячӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Владимир Тимофеев, Вячеслав Ильин.